John ọmọ Obokhian o. Mercy Peter Obokhian o. Defos Praying Obokhian o. James Simeon Obokhian o. Obaseki Obokhian o. Hey, Bishop Ekong, you're welcome, sir. You're welcome, sir. Henzuwa Obokhian o. Simon Obokhian o. Kelly Ode Obokhian o, you're welcome. Izogie Gbẹntiyan Obokhian o. Obaseki Obokhian o. Ifiona yi Osarọ Obokhian o. Austin Eyi Obokhian o. Uzamere Obokhian o. John Lucky Obokhian o. Uyi nọ o, uyi nọ, uyi nọ, ne Osanobua ma. Uyi nọ o, uyi nọ, uyi nọ, ne Osanobua ma. Uyi nọ o, ekpọnmwẹ nọ o, uyi nọ, ne Osanobua ma. Ekpọnmwẹ nọ, urhomwẹ nọ o, uyi nọ, ne Osanobua ma. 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 Osanobua ma. Uyi nọ, uyi nọ, uyi Osanobua ma kpọnmwẹ nọ, Osanobua ma fiangbe nọ, Osanobua ma uyi nọ o, uyi nọ, uyi nọ, Osanobua ma kpọnmwẹ nọ, uro mwẹ nọ o, uyi nọ, Osanobua ma kpọnmwẹ nọ, uro mwẹ nọ o, uyi nọ, Osanobua ma. Wa khian bo khian, ma ma he suẹn o. Ma suẹn banbanna vbe ugọ ọkpa wa tu gọn. A biẹ ye uwa, Iyọba han, ovbi erha mwẹ nkọ, ovbi erha mwẹ ọbokhian o. I dẹghe wẹ. Jude Ahiẹ, ọbokhian o, I dẹghe wẹ. Charles Okungbọwa, ọbokhian, I dẹghe wẹ. Dasin Osa Ighilẹ, ọbokhian, I dẹghe wẹ. Joseph Precious, ọbokhian, I dẹghe wẹ. A gha ma, Iyọba han, ovbi erha mwẹ nọkhua na khin, ne ọ diọn, ọbokhian o, koyọ o, sister. Ovbi erha mwẹ ne ọ diọn, Giwa Osagie, ọbokhian o. Osifo Daniel, ọbokhian o. Friday Erhunmwusẹ, o Mercy, o Lucky, Jonah Lucky, wa hia ọbokhian obọ na, Osaọmọ Ẹgbẹe ọbokhian, emwa hia fẹ ne ọ rre dian Peter, o Simon, Julius Obaseki, Prince Sunny Ohenzuwa, ọbokhian o, ọbokhian o, ọmọ Ẹgbẹe, ọbọ Osahọn ọbokhian, koyọ. Ẹhẹn, Akonọfua, Osamu, o, Ọsineyi, ọbokhian o, Mọmọ Elemona, o, Ovbiogie, ikpọnmwẹ uwa o, wa bokhian, wa bokhian. Wa hia lare, wa hia lare, wa hia lare, Osagie o. Wa hia lare o, wa hia lare o, wa hia lare, Osagie o. Wa hia lare, wa hia lare, Osagie o. Wa hia, Osagie o. Wa hia lare, Osagie o. Wa hia lare, Osagie o. Wa hia lare, Osagie o. Wa hia lare o. Osagie o. Wa hia lare, Osagie o. Wa hia lare o. Wa hia lare. Wa hia lare, Osagie o. Wa hia lare o. Wa hia lare o. Wa hia lare, Osagie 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 o. Erhunmwu ma khian na ẹre na, rhunmwuda ọnii, ma si uhunmwu ọkpa yọ ne ọ kan erhunmwu, vbene a ya ma ma emwi vbe ẹvbo owe ni si, vbe eke egbe ọvbokhan gha dee. Ọ wẹẹ erhunmwu ọmasọpia ne a ya gbẹn odẹ. Erhunmwu ọmasọpia ne a ya gbẹn odẹ. Erhunmwu ọmasọpia ne a ya gbẹn odẹ. Erhunmwu ọmasọpia ne a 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 ya gbẹn odẹ o. Erhunmwu ọmasọpia ne a ya gbẹn odẹ. Erhunmwu ọmasọpia ne a ya gbẹn odẹ o. Ne a ya gbẹn odẹ, ne a ya gbẹn odẹ. Erhunmwu ọmasọpia ne a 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 gbẹn odẹ. Erhunmwu ọmasọpia. Erhunmwu ọmasọpia ne a gbẹn odẹ. Erhunmwu ọmasọpia ne a gbẹn odẹ. Erhunmwu ọmasọpia ne a gbẹn odẹ. Erhunmwu ọmasọpia. Ọ wẹẹ ne a ya gbẹn odẹ, erhunmwu ọmasọpia. Ne a gbẹn odẹ ugbo, erhunmwu ọmasọpia. Ne a gbẹn odẹ ogo, erhunmwu ọmasọpia. Ne a gbẹn odẹ ẹfe, erhunmwu ọmasọpia. Wa hia wa bo khian o, ma suẹn ban o. Ẹ na erhunmwu ma khian ya na. Erhunmwu ma khian ya na. Ọmwaikọmwa ne ọ ghi mwẹ emwi ne ọ ho na na erhunmwu yi, u rherhe gbẹn ye ovbi ebe ne khuẹ nian u rhie ma mwẹ. Ọmwaikọmwa ne ọ ghi mwẹ erhunmwu ne ọ ho na na erhunmwu yi, rherhe gbẹn ladian nian ni dẹghẹ ẹre, ugbẹn ne uwẹ yọ. Te ọ ma ghi khọn wẹ ne ugbẹn ne uwẹ yọ, ọ vbe ma. Wẹ te vbe sẹ, a do ma ho ne ugbẹn ne uwẹ yọ, ne a rẹn ruẹn, ọ vbe ma. Sokpan wẹ gbẹn emwi ne u ho na na erhunmwu yi, gbẹn ladian ne ima dẹghẹ ẹre, ma miẹn eke na koko na erhunmwu yọ. A miẹn emwi ne Osanobua sẹtin ru. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Osa ne erha mwa yọn ne egbe mwa, ọ rhiọn mwa. Ẹdo hia fẹ wa si koko o. Ẹdo hia fẹ wa la rre o na do na erhunmwu. Ẹ na ẹdẹ erhunmwu. Ẹhẹn, wa ru ẹse. Osa fiangbe uwa hia. Wa dẹghe, idẹghe uwa. Ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ni mose. Osa fiangbe uwa o, idẹghe uwa, idẹghe uwa, idẹghe uwa, idẹghe uwa. Idẹghe uwa. Oviawe, idẹghe wẹ o, minister. Ẹhẹn. Oviawe minister, ọbokhian o. Vbe dẹghe Sirin Osa. Ẹhẹn, isẹ o, Osanobua fiangbe mwẹ, isẹ. Osanobua vbe fiangbe uwẹ ọtẹn mwẹ. Ẹhẹn, wa hia fẹ ne ọ vbe die eyọyọ la ho. Ẹhẹn. Wa yerre wẹ a na erhunmwu na fo nẹ, eke ne ebo gbẹn share yi vbe ototọ uyẹngbe na, eke ne iran gbẹn share yi, u ya ye ikpian obọ piọn rẹn o. Ẹhẹn, wẹ ye ikpian obọ piọn rẹn, emwa ya fẹ ne uwẹ ghi rẹn, ne ọ ghi lu okun na, ọ wa bu iran khian ẹvbo kẹvbo ne iran rhie gha ye. Ọ ẹvbo ebo nọ o, ọ Ẹdo nọ o, evba nọ o, iran vbe dẹghẹ ẹre. Emwi ne ima vbe ta na, iran vbe danmwehọ ẹre. Ẹhẹn, emwi hia fẹ ne ima ta, wa rhie ẹre ne ima vbe ne iran gha danmwehọ ẹre, ne iran vbe gha la iran orhiọn, ọ vbe gha fiangbe ne iran. Ẹhẹn, Osanobua vbe ya fiangbe iran vbene ọ ya fiangbe ima. Erriọ nọ, afiangbe agbọn na, ẹ i bi ima kuo, isẹ. Ne iran vbe tie ẹre YouTube. YouTube wẹ emwa hia, ẹ vbe lọghọ ọre uyẹngbe na, ne iran tie internet. Internet ọ wa gba uhunmwu ota mu hia. U ya piọn YouTube ni, wa miẹn eke ne Bishop Aghahowa na wa esu. Ẹhẹn, emwi esu hia fẹ ma ye wa, ehia fẹfẹfẹ iran rre evba. Iran rre evba, vbe ya ghe eso vbọ. Odukhunmwu evba ni iran gbẹn emwi ọkpa rriọ na tie subscribe. Subscribe na ya kha wẹ ne u mu ẹve. Wa mu ẹve hẹ, a mu ẹve, a yọ ni kha wẹ, emwi na na ru na, ọ yẹ ruẹ. Ọ yẹ ruẹ na gele a ruẹ khian, na ruẹ khian, na zobọ vbọ. U piọn rẹn. Rhunmwuda avbe ebo iran vbe ke emwi hia o, iran ka emwi ọkpa rrọọ ne ọ de fua vbe ẹvbo iran na. Iran ke hia. Ọ ghi ma nẹ do nọ vbe a bun yọ bun yọ. Ẹhẹn, na wẹ ne ima dobọ yi, Osanobua wa emwi dan o. U ya piọn rẹn, khama ivbi uwẹ ne iran vbe do piọn iran, ọ ya bun yọ bun yọ. Khama ọvbokhan ruẹn, ọdafẹn ruẹn ne ọ vbe do piọn rẹn, ẹhẹn, ọ ya bun yọ bun yọ. Ọhọn ra? Okay. Rhunmwuda ọnii, ma hia fẹ ọkan o, a miẹn ọmwa ne ọ ma kan emwi ne a ta na. Ẹhẹn. U ya piọn rẹn ne ọ miẹn eke na bun yọ bun yọ, wa bo khian o, wa gia na erhunmwu na suẹn. Vbene Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ne ọ yan mwa Osanobua ne erha mwa, uwẹ sẹ ẹdẹ nẹ na ne u rhie ne ima. Ma hia rre, ma si koko mwa ne ima do na erhunmwu ghe ruẹ. Osanobua ne ọ ghe odua lahọ wo, ne u zẹ Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn ruẹn ke ẹrinmwi gha dee ne ọ deba mwa, ne ọ mudia ke mwa, ne ọ dia ma vbene a ya na erhunmwu ne ọ ma ma ẹre. Ma ghẹ ghi na nẹ a mu iyobọ ruẹ, lahọ na u họn erhunmwu mwa, u vbe wanniẹn. Ma eso, ma mwẹ iyayi ne ọ kọnkọn, ma eso iyayi ne ima mwẹ ẹkọnkọn. Ne ọ rhirhi gha khian Osanobua mwa, ọ kọnkọn ọ kpọlọ ọ kherhe o, lahọ rhie ọghọ yọ ne ima, rhie asẹ yọ ne ima, lahọ ne u họn erhunmwu mwa. Emwikemwi ne ima nọ ne ọ ma dia, u tobọ ẹre dia ẹre ne ima. Vbe ẹrinmwi ọfumwegbe ne uwẹ ye, a i miẹn emwi ọkpa ne u dẹghe, u dẹghe ima vbene ima guan na. Lahọ wo Osanobua ne ọ ghe odua, u rhie ẹwaẹn ọghe irẹn orhiọn ne ima, ne ima ya lele ruẹ ukpo wẹ ruẹ vbe agbọn na kevbe ẹdẹhia. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ọtẹn ima rre evba Julius na isẹ. Ovbi erha mwẹ ne ima gba gbẹn iwinna viẹ guẹlẹ, eko yọ. Darlington, ọbokhian o. Ẹhẹn. I khare wẹ erhunmwu ma na ẹre na. Orhunmwu ọkpa vbe nọ mwẹ vbe uzọla eva ne ọ gberra, wẹ ne a wa vbe rhie ẹdẹ ọkpa ye otọ ne a ya na erhunmwu. Ẹna wẹ ẹmwata gele nọ. A rhie ẹdẹ ọkpa ye otọ na ne erhunmwu vbene I vbe khama uwa. Ọmwaikọmwa ne ọ mwẹ emwi orhiọn ẹre ne ọ ho na ru, u vbe ta ẹre, u vbe tama mwẹ, u vbe gbẹn rere rere vbene ima guan na, I vbe dẹghẹ ẹre wẹ eni u ho na guan kan emwi vbenian na vbenian na. I vbe ya mu egbe khọ ẹre ne ọ vbe do guan kan rẹn. Emwi ne ima ru na, ima hia koko ru ẹre kugbe. Ẹhẹn, wa gie ima ya mwẹ ekhọe ọghe a koko ru emwi kugbe. Ẹ i mẹ ọga, ẹ i mẹ ne ọ wan, ẹ i ọkpa ma hia khin. Rhunmwuda Osanobua, orhiọn ọkpa ma mwẹ, iyayi ọkpa ma mwẹ, isamẹ ọghe iyayi ọkpa ma hia miẹn rẹn. Uhọn ya. Ẹhẹn, Osanobua ye ya fiangbe ima. Mẹ i tẹn egbe mu, ọguọmwadia de Osanobua mẹ khin. Mẹ i rrọọ ne egbe mwẹ, wa họn, emwikemwi ne u ho na guan yan, u rhie ẹre ladian o. Ẹhẹn, ẹre na, erhunmwu ma ya na. Erhunmwu wẹ ho na na, I ho ne u gbẹn rhie rre. Ẹhẹn, ma ka ye eso ne imẹ mwẹ vbe orhiọn, a ka ye ne suẹn ọnrẹn. A i te nọ ni fo, emwi ne uwẹ mwẹ vbe orhiọn ne u ho na na erhunmwu yi, u vbe rhie ẹre rre. Ẹhẹn, wa gie ima ka tie ebe ne ọ huanrẹn nẹ o. Ẹhẹn, ebe ne ọ huanrẹn ọre ebe Luk, uhunmwu 2 ẹre ọ vbe 9. U na ke uviẹn 1 tie ẹre ya sẹ uviẹn 9, wa miẹn emwi ne Jesu khare vbe evba. Uviẹn 1 ya sẹ uviẹn 9, Jesu na kha wẹ, iran do kpe itan ma uwa, ne uwa miẹn eke na rẹn ototọ emwi ne I ho ni tama uwa. Ọ na gele kpe itan, ọ na wẹ, ọkpa na rrọọ, ẹvbo ọkpa na rrọọ, ọ wẹ ọbohiẹn nọkhua na rre evba. Ọ wẹ ọbohiẹn ni vbe ẹvbo ni na vbe a mwẹ okhuo ọkpa ne ẹ i ghi mwẹ ọdọ, okhuo ne ọ dẹgbẹ, okhuo ne ọ dẹgbẹ, okhuo ne ẹ i mwẹ ọdọ ni, okhuo ne ọ dẹgbẹ. Ọ na bu ọbohiẹn na gha dee, ẹghẹ hia khẹ ya wẹ ya bu ẹre wẹ lahọ, do kie oya mẹ. Ọbohiẹn do kie oya mẹ. Ọbohiẹn do kie oya mẹ, ọ wẹ ọbohiẹn ma rere zẹ yọ re. Ọ wẹ ẹ i giẹdẹ gie ọbohiẹn na kha na egbe ọkhọe, ẹ i gie ẹwaẹn mẹ gie rhie ukpu ye otọ. Ọ do lahọ do rhie kie oya mẹ, do kie oya mẹ, uwu ọlọghọmwa ni ye, do kie oya mẹ. A ma tama ima emwi ne ọ gha ru okhuo na ọghe ọdẹgbẹ, sokpan ne ọ na dẹgbẹ ma rẹn wẹ ọlọghọmwa gele ya ye. Ẹghẹ nẹdẹ, ikhuo ne ọ dẹgbẹ, iran miẹn ọmwa ne ọ fi ne iran, iran miẹn ọmwa ne ọ gbọ ne iran. A ma fi, a ma gba, a ma mu ugbo. Ẹhẹn, ohan mwẹ do gha gbẹ. Okhuo na na do gha ni ọbohiẹn ne ọ rre ẹvbo ni, ọ yọ ni kha wẹ, ọmwa ne ọ mwẹ ẹtin vbe ẹvbo ni, vbene ọdiọn wẹ ye, vbene enogie ye, vbene ọkaeghele ye, lahọ rhie iyobọ mẹ, lahọ rhie iyobọ mẹ. Ọ do gha ta wẹ, kie oya mẹ, lahọ kie oya mẹ. Yi, ọbohiẹn na na kha na, ọ i zẹ ziengbe, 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 da wẹ ọma, iran do ru emwi ne okhuo na ho ne irẹn ru nẹ, ya do ru ẹre nẹ. Ne egbe miẹn eke na ọkhọ mwẹ. Ọ na gele do nọ okhuo ni emwi ne ọ ho ne irẹn ru nẹ. Ọ na gele ru ẹre nẹ. Ọ rhunmwuda ọnii wẹ, rhunmwuda vbo, okhuo na mwẹ emwi ne ọ lọghọ ẹre, ne ọ gu nọ, ẹ i tọ ru ẹre kẹkan, ẹ i tọ nọ kẹkan. Ọ mwẹ emwi ne ọ kpokpo ẹre, ne ọ ma sẹtin ru ne egbe ẹre. Ọ mwẹ iyobọ ne ọ gualọ ne ẹmwẹ. Ẹ i re okhuo na na mu tẹn ọbohiẹn na, enọwanrẹn na, enogie ọghe ẹvbo ni. Ọ ma gie egbe ọkhe enogie ọghe ẹvbo ni, sokpan wẹ enogie ru ẹre ne irẹn nẹ. Jesu na kpe itan na na wẹ, ugbẹn vbe ọmwa na agbọn, ọmwa na agbọn ne ọ vbe ye vbene ima ye. A tama rẹn, tama rẹn, tama rẹn, tama rẹn, tama rẹn, rhie iyobọ mẹ, rhie iyobọ mẹ, rhie iyobọ mẹ, rhie iyobọ mẹ. A tama rẹn, tama rẹn, tama rẹn, kie oya mẹ, kie oya mẹ. Ọ na gele do wu ye ofian werriẹ, ọ na gele do kie oya ne okhuo ni ne ọ dẹgbẹ. Ugbẹn ọmwa na agbọn sẹtin ru ọna, inu nọ ni rẹn ne Osanobua. Ma na nọ emwi. Ẹ ma rẹn te wa fi ehọ ya mẹ, u rẹn wẹ ne ima. Dubẹghe itan ne Jesu kpa. Itan ne Jesu kpa ne ọ de fa rrọọ. Ọ yọ ni kha wẹ ma gha nọ emwi vbe obọ Osa, ma gha na erhunmwu, ma gha gie egbe wẹ ma. Sokpan Osanobua ru emwi ni ne ima nẹ, ma khian ẹwẹ vbọ. Oko. Ma gha na erhunmwu, ma na gualọ emwi vbe obọ Osa, ma gha gie egbe wẹ ma. Sokpan Osanobua ru ẹre ne ima nẹ, ma khian ẹwẹ vbọ. Iyọ Osanobua, ikpọnmwẹ Osanobua. Emwi ne ọ ma sẹ ọna ye vbe rrọọ. Ọnii rhie ma wẹ, ma ghẹ gie egbe wẹ ma vbe erhunmwu na na. A na ọghe ẹmwata. Ka asọn ka avan kẹrẹ ẹdẹgbegbe. Osanobua gha ru emwi ne ima gualọ ne ima. Ebe Filipian uhunmwu 4, uviẹn 5, ọ vbe kha, ebe Filipians Uwẹn nẹ uviẹn han. Philippians 4:6. Ọ wẹẹ, ẹ gie emwikemwi kpokpo vbe orhiọn. Sokpan emwi hia fẹfẹfẹ, vbe uwu erhunmwu, kevbe uwu aho, kevbe uwu ekpọnmwẹ avbe Osanobua, ọ wẹẹ emwi ne u gualọ ya fẹ, mu ehia ma Osa. Mu ehia ma Osa. Ẹ gie emwikemwi kpokpo vbe orhiọn. Ẹhẹn. Evba ne ọ na erhunmwu, ẹ te ya mwẹ emwi ne ọ kpokpo iran vbe orhiọn. Erriọ nọ. Iye na kha na nian nọ wẹẹ, ẹ gie emwikemwi kpokpo vbe orhiọn, sokpan vbe uwu erhunmwu, uwu imuegbe rhie otọ, kevbe ekpọnmwẹ, emwi ne u gualọ ya fẹ, mu ehia ma Osanobua. O, uyi Osanobua o. Ọ ma wẹẹ ma ghẹ i nọ, wẹ ghẹ i kpokpo Osanobua, ọ ma kha vberriọ. Ọ ma wẹẹ ma khọ ẹn khian vbe ọghe obiba, ọ ma kha vberriọ. Ọ ma wẹẹ u te so vbe u te so, ọ ma kha vberriọ. Ọ wẹẹ emwi hia fẹ ne ọ i kpokpo vbe orhiọn, ọ wẹẹ ne u mu ehia ma Osanobua. Ma rre ẹre na, ma rre ẹre na, ma do mu ehia ma Osanobua, emwikemwi ne ọ ghi rre ima orhiọn, emwikemwi ne ima ghi ho vbe orhiọn, Osanobua te ọ gha họn erhunmwu o. Isẹ. Bible na, Osanobua gbẹn ọnrẹn ne ima, ma ya rẹn odẹ ya la. Odẹ ne ọ gie ima ma rẹn na wẹẹ ne ima mu emwi hia fẹ vbe orhiọn ma Osanobua, ne ọ ghi kpokpo ima vbe orhiọn. Uyi Osanobua ne u da zẹ. Isẹ. Ẹhẹn, a do suẹn erhunmwu na o. Gbẹn wẹ ladian emwi ne u ho na ne erhunmwu yi wẹ, gbẹn ladian ne u rhie rre ne I dẹghẹ ẹre. A ka yọ ghi mẹ suẹn. Emwi ne imẹ ho ne imẹ i na erhunmwu yi, ọre ẹgbẹkẹgbẹ ne ọ ghi mwẹ ọlọghọmwa ne gia tama ọmwa ọvbehe. Ọlọghọmwa ne gia tama ọmwa ọvbehe ne ẹvbo ọvbehe ma rẹn. Ẹgbẹ hia fẹ ne ọ rre idun ima, ẹgbẹ hia fẹ ne ọ rre ẹvbo ima, ughughan ma khin. Sokpan dọmwadẹ ọghẹ, dọmwadẹ ẹgbẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ lọghọ, ne ọ rre uwu ẹgbẹ ni, ne ọ kpokpo iran, ne gie iran tama ọmwa. Erriọ emwa eso vbe ye, ke emwa ne ọ rre oghẹ ke ho, ke emwa ne ọ fi imọto ne wọ ni, ne wanna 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 ni. Emwi eso rrọọ ne ọ rre uwu orhiọn ne gie tama ọmwa. Ọnii ọre ne okaro. Ma rẹn ne erhunmwu yọ nene, te ne ukpo gieva, ọ ghẹ vbe ohu ni khin. Wa gia gbe uhunmwu ke otọ na ne erhunmwu. Vbene Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, isẹ. I ho ne ima na erhunmwu ne ẹgbẹ hia fẹ, emwikemwi ne ọ i kpokpo idada ẹgbẹ vbe orhiọn, ne iran Osanobua ne ọ họn erhunmwu iran, ne ọ yan mwa Osanobua mwa. Ma rre o, odaro ruẹ ma rre. Ẹ i re odaro emwikemwi ọvbehe, ẹ i re odaro otu ma rre, ẹ i re odaro ẹvbo ma rre, ẹ i re ikẹ ẹvbo ma rre, ẹ i re ikẹ azẹ ẹvbo, azẹ ọghe ẹvbo, ẹ i ma rre. Ẹ i zẹ ikẹ ọghe ose ghe ẹvbo, ọ ni ma rre. Owẹ ne Osanobua ne ọ ghe odua ne ọ kie ẹdẹ nẹ, ẹ i ma rre. Ma u, lahọ ne u gba ọghe evba o, lahọ ne u tan ruẹ ne ọ mu ghi ima o, lahọ ne u da ehọ ọghe idanọdọ ghẹ. Ne okaro ne ima ka nọ wẹ na ọre wẹ, ẹgbẹ eso rrọọ, ke ne ima rẹn, ke ne ima ma rẹn, ne ọ mwẹ emwi ne ọ lọghọ ne ẹ gie tama ọmwa. Eo! Ẹgbẹ eso rrọọ, ne ọ mwẹ emwi ne ọ kpokpo ẹre ne ẹ gie tama ọmwa. Eo! Ẹgbẹ eso rrọọ ne ọ wa mwẹ emwi ne ọ rhie kẹkẹrẹ vbe uwu orhiọn kẹkẹkẹkẹkẹ, ẹdẹgbegbe. Emwa ni bun ma dẹghẹ ẹre. Emwi ne a kha na, ọ wa yin iran obọ. Emwi ne a kha na, ọ wa ye egbe wẹ iran. Emwi ne a kha na, ọ wa kpokpo iran sẹ vberriọ wẹ, iran gha vbiẹ, imina iran ọre sakan. Eo! Iran gha rriọ, iran gha zẹ owẹ vbe otọ, owa iran gu otọ, rhunmwuda ọlọghọmwa na ne ọ wa rre uwu orhiọn ghi iran vbe uwu ẹgbẹ na, uwu ẹgbẹ. Osanobua rhunmwuda zẹ. Eso rrọọ iran zẹ ẹse, zẹ ẹse, zẹ ẹse, zẹ ẹse, zẹ ẹse, zẹ ẹse. Obọ ma gba ẹre. Osanobua. Eso rrọọ iran te ni egbe iran ma emwa eso ne ọ te rhie iyobọ ne iran. Vbene iran ta sẹ, a ma miẹn ne ọ sẹtin ru ẹre rhọkpa. Eso wẹ ọbo ma miẹn rre egbe ẹre vbe iran, vbe ọ ya miẹn rre egbe ọmwa vbe hẹ. Ughe, ma bu ẹre gha dia khara ruẹ o. Ughe ma ya fẹfẹfẹ, vbene ima ya gbe uhunmwu ke otọ vbe erhunmwu na dẹndẹ. Ke ebo, ke ọmwa nekhui, ke okpia, ke okhuo, ke ọmọ obọ, ke ọmọ owẹ, ẹgbẹ ne ima ke rre dọmwadọghẹ, ma mwẹ erha, ma mwẹ iye, ma mwẹ etẹn ni ikpia, ma mwẹ etẹn ni ikhuo. Eo! Emwikemwi ne ọ ghi rre uwu ẹgbẹ emwa ne ọ rhie ima vbe orhiọn kẹrẹ, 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 ne ọ wa kẹle ima vbe orhiọn Osanobua. Emwikemwi ne ọ ghi kẹle ima vbe orhiọn Osanobua. I ma bu wẹ rre o, ma mu bu wẹ rre. Lahọ wo wo ne u do ke ima uya. Lahọ wo wo do ke ima uya. Lahọ wo wo do to hanmwa. Lahọ wẹ ta ẹmwẹ ne uwẹ ta ni, vbe ẹghẹ Bible ne uwẹ ta ne ọ vbe si ima egbe ẹre na. Erhunmwu ne uwẹ na ni, vbe ẹghẹ Bible, vbene uwẹ na ghẹ ni vbe lahọ na ne ima wẹ ne ọ sẹ ne ima. Obọ ne uwẹ niẹn ni, ọkpọ ne uwẹ niẹn ni, ne wa diẹn da emwikemwi ne ọ rhirhi khin, ọlọghọmwa ni we yo. Ma rinmwian Osanobua rhunmwuda zẹ ne u ni ọkpọ ni da ẹmwẹ ọghe ẹgbẹe mwa. U ni obọ da ẹmwẹ ọghe ẹgbẹe mwa. Eke ne ọ kẹ ye ima mwa re, eke ne ọ kẹ ye ima mwa re, ne a gie ima wan amẹ, ne a gie ima rhie ukpu ye otọ, ne a gie ima mwẹ ọghọghọ, ne a gie ima sẹtin tua wẹ mu otọ, ne a gie ima vbiẹ ẹse vbene ọ khẹke, ma na rhie evbare la ima gbe, ma wan amẹ la ima gbe, emwikemwi ne ọ rhirhi gha khin. Osanobua ne ogie! Osanobua ne ọ kie ẹdẹnẹ, Osanobua ne ọ rre ẹkete, Osanobua ne ọ mwẹ amusẹ, Osanobua ne ọ mwẹ itohan, Osanobua ne ọ mwẹ ẹtin hia, erha Jesu Kristi na kan mu ugbugbe. Osanobua ne ọ rhie Jesu Kristi kpaegbe vbe uwu idin, Osanobua ne ọ rre agbọn rre ẹrinmwi, Osanobua ne ọ mwẹ ẹtin hia, ma bu uwẹ rre. Lahọ wo wo, lahọ wo wo, lahọ wo wo, ọlọghọmwa ke ọlọghọmwa ne ọ rhirhi gha khin. Ne ima ta na rre uwu ẹgbẹe ọghe do dọghẹ, ne iran ma sẹtin rẹn, rinmwian ne u die obọ da ẹre ne emwi ne ya we yo, ne ọlọghọmwa ni fo, ne ọlọghọmwa ni fo, isẹ, ne ọlọghọmwa ni fo, isẹ, ne ọlọghọmwa ni fo, isẹ. Eke ne ọ la rre wẹ ne ọ werriegbe gha khian. Eke ne ọ la rre mama ọnrẹn wẹ ne ọ di ho iwa. Wẹ ne ọ di ho iwa, ọlọghọmwa ni di ho iwa, vbe eni Jesu, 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 vbe eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua. Ọlọghọmwa ni do ho iwa. Ọ gele di ho iwa. Ne imiẹnfan gha rrọọ ni wẹ evbi uwẹ ne Osanobua. Vbe eni Jesu Kristi, vbe eni Jesu Kristi, vbe eni Jesu Kristi, vbe eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua. Isẹ. Eke ne ọlọghọmwa ni rhirhi gha ye, ma sa oyọyọ, ma sa yan rẹn. Oyọyọ na ma sa yan rẹn. Ọlọghọmwa ni eke ne ọ rhirhi gha ye, ne ọ dọyọ. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọlọghọmwa ni dọyọ. Ọlọghọmwa ni dọyọ. Ọlọghọmwa ni dọyọ. Vbe eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua, isẹ. Vbe eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, isẹ. Ọnii ọre erhunmwu ne okaro. Ọnii ọre erhunmwu ne okaro. Ẹhẹn, emwa ni rre wa bokhian o. Erhunmwu ne ukpogieva. Wa vbe gbẹn uwa ladian o, erhunmwu ne uwa ho na na erhunmwu yi, wa vbe gbẹn ladian ni dẹghẹ ẹre. Erhunmwu ne ukpogieva ne ima na, ọre erhunmwu na na yan ẹvbo mwa, ẹvbo ima ne ima ke rre, Nigeria ma ke rre, ma ni bun uwa o. Emwa sẹ urọ ne ọ vbe ke ẹvbo vbe rre. Ẹvbo ni ne ima ke rre ni, ne ima tie ọghe ima, ẹ ma ho na na erhunmwu yi. Ọlọghọmwa bun gbe vbọ. Ọlọghọmwa bun gbe vbọ. Wa gia na erhunmwu ni Nigeria, wa gia na erhunmwu ni otọ Ẹdo, wa gia na erhunmwu ni Africa, wa gia na erhunmwu ni emwa nekhui. Ọlọghọmwa bun gbe. Ne Osanobua vbe do gbe obọ rri vbọ yọ. Ne a vbe miẹn eke a rhie owẹ yi. Emwikemwi ne ọlọghọmwa ni demu, eke ne ọ ke dee, eke ne ọ rrie, ne ima na erhunmwu yọ ọlọghọmwa ni ne ọ rre Africa, ne ọ rre Nigeria, ne ọ rre otọ Ẹdo, ne Osanobua do mu ẹn khian rre ne ima ne ọ do gbe obọ rri vbọ yọ. Ne a miẹn eke na dẹghe owẹ odẹ. Wa gia na erhunmwu, wa hia fẹ, wa gia gbe uhunmwu kotọ. Vbe eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, isẹ. Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua. Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua. Jesu Kristi na ka mu ugbugbe. Osanobua ne ẹmwẹ ruẹn. Osanobua ne ọ kie ẹdẹnẹrẹ. Osanobua ne ọ rre ya. Osanobua ne ọ yan emwi hia. Osanobua ne ọ mwẹ ẹtin hia. Ma bu uwẹ rre o, Osanobua. Ma dee, ma na bu Nigeria ne ẹvbo mwa gha dee. Ma dee, ma na mu Africa ne ẹvbo mwa gha dee. Ma dee, ma na mu otọ Ẹdo ne ẹvbo mwa gha dee. Ma biẹ ya rre. Ma viẹ ya rre ya dia khara wẹ, ma ma ye ke i la sa kẹrẹ uwẹ nian rhunmwuda ọ bun gbe. Ọ viẹ viẹ, ọ viẹ viẹ ọghe agbọn, ọ viẹ viẹ ọghe orukhọ, ọ viẹ viẹ ọghe adeodieke, ọ viẹ viẹ ọghe ibereku, ọ viẹ viẹ ọghe ogberu, ọ viẹ viẹ ọghe u ma khian guan gberra, ọ viẹ viẹ ọghe mẹ ọrẹn sẹ, mẹ ọrẹn sẹ, mẹ ọrẹn sẹ, mẹ ọrẹn sẹ, mẹ ọrẹn sẹ. Ọ viẹ viẹ ọghe a ye obọ yan ọmwa oginna otọ. Ọ viẹ viẹ ọghe aro otu ne ẹvbo ye. Ọ viẹ viẹ ọghe imwẹtiẹn ọghe agbọn na ne a ya gbe ọmwa vbe isikọtọ. Ọ viẹ viẹ ọghe ẹbọ, ọ viẹ viẹ ọghe ẹbo, ọ viẹ viẹ ọghe esu. Ehia bun gbe o, Jesu. Ọlọghọmwa bun gbe o, Jesu. Ọlọghọmwa vbe Nigeria. Ọlọghọmwa ghẹ do nẹ ẹvbo mwa. Ọlọghọmwa ghe Africa ne otọ emwa ne khui. Ma mu bu uwẹ gha dee, Osanobua. Wẹ ọ yi ima. Wẹ ọ ya Africa ya fẹ, wa wẹ ne ima khuikhui, ima na khuikhui ekpa, ekpakpa. Oh! Vbene ima ya khuikhui ekpakpa na, ẹvbo ima ma ye ẹvbo ne ọ bun. Eke ne ima rhirhi la iran gha viọ iwe ye ima vbe akhọ. Oh! Iran gha mu ovan ne ima wẹ emwa ne khui, emwa ne khui, emwa ne khui. Eso wẹ te ima wa si esi biẹ. Eso ẹdẹ i danmwehọ, lahọ wo Osanobua, wẹ ne ọ rhie ikpakpa na ne ima, do miẹn ima fan uwu emwi ne ikpakpa si ye ima egbe. Isẹ. O, eni dan ne emwa ghi ye ima ẹre rhunmwuda ikpakpa ne khui na, Osanobua do mu eni dan ye ima uhunmwu rre vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Ma bu uwẹ rre mu Nigeria gha dee. Kede ato ne ẹvbo ye, vbe a gberra Kano, gberra Kaduna, ghe odukhunmwu vbe odọ, ke odọ ni wa dee o. Do sẹ otọ Ẹdo ne ẹvbo mwa. A la gberra gha rrie otọ amẹ. Ya sẹ ọba gie ne unu amẹ, a ke do sẹ uki ne amẹ ye. O! Nigeria ne ẹvbo mwa, ọkpọlọ gbe o. Nigeria ne ẹvbo mwa, ọlọghọmwa ebun gbe, ọ bun gbe, ọ bun gbe. Ma sẹ tintin hia. Wẹ ne Osa ne ọ do a miẹn emwi ne u dẹghe, ne ima ye obọ si ọviẹviẹ, ne ima ye unu ima si ọviẹviẹ, ne ima ye arẹngbe si ọviẹviẹ, ne ima ye ekhọe gbe erhu si ọviẹviẹ, ẹfo ne efe ne u mu ne Nigeria, ọ na do khian Nigeria ọlọghọmwa. Oh! Ẹfe ne u mu ne Nigeria do khian Nigeria ọlọghọmwa, Osanobua lahọ do miẹn ima fan. Isẹ. Osanobua lahọ do miẹn ima fan. Isẹ. Emwi kemwi ne ọ rhirhi a khin, emwi kemwi ne ọ rhirhi siẹ, do sa mẹ ẹdẹ yọ ne ima vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Uwu ọlọghọmwa ne ima mu egbe ima yi do fe ima van vbọ vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Miẹn Nigeria fan Osanobua, ọ bẹghe egbe, ọ bẹghe egbe, ọ bẹghe egbe. Ọ ye ne ọ ya deguọghua, ọ tan sẹ ukpo ewanmwẹ nẹ, a ma rẹn ne a gha i ka wu, ọ ma na keke ru vbe ẹmwẹ Nigeria. Ne ọ dọghẹ tọghẹ, dan dẹ vbe tọghẹ, dan do unu ne iran zẹ dan tọghẹ iran. Eso mu ẹtin ọghe agbọn na, iran ya khẹn ne kẹ mu tan. Eo, eso gualọ odẹ iran ma miẹn igho ne iran mwẹ, iran ya fian ke odaro, iran ya gbe ne kẹ ru. Eo, eso wa ye iwinna ebiebi, iwinna esu, wa do rhie egbe ma vbe uwu ọgiavan, ne ebiebi mẹ ke na so seke, so yan agbọn hia. Eo, lahọ wo wo Osanobua, lahọ wo wo Osanobua, miẹn Nigeria fan, lahọ ne u miẹn Nigeria fan. Lahọ ne u miẹn Nigeria fan vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Ẹgie okuo rre. Ẹgie okuo rre, eso wa ho ne iran si okuo, ne iran ne ọ bun mieke na de yan iran ne bun. Lahọ wo miẹn ima fan. Otọ Ẹdo ne ẹvbo mwa, ne kherhe a ke ima ba vbe otọ Nigeria ke otọ Africa. A rhe miẹn ma ye kherhe ma mu ẹtin yan ruẹn o. Wẹ ọ rhie ẹre ne ima vbene ima do wan evbare, ma họn wẹ do Isiagbọn. Ọ gele Isiagbọn, Isiagbọn, wẹ do sẹ do rua rẹn. Lahọ wo, do miẹn ima fan obọ eghian, isẹ. Do miẹn ima fan obọ ukpokpo, isẹ. Do miẹn ima fan wẹ, a rẹn egbe, a mwẹ ẹtin gbe ọghe emwa na agbọn, isẹ. Gie ọghe do vbe tọntọn rre. Gie ọghe do vbe ma nẹ do. Lahọ Osanobua. Imiẹnfan ne ima rhie ọghọ ne ima rhie afiangbe ne ima, rhie ọyẹnmwẹ ne ima. Lahọ ọghẹ gie ima ghi khian vbe odieke. Uwu ima ke odaro, gie ima gele ke odaro sẹ ofomwẹ. Isẹ, gie ima gha hu ẹmwẹ egbe ima. Gie ima gha winna ẹse, gie ima gha mu ilẹkẹtin, gie ima gha rẹn odẹ ya la, ẹ gie ima fafa, ẹ gie ima kpe fuẹn, ẹ gie ima yẹkẹ. Ẹdo ne ẹvbo mwa Osanobua ne ima fan, iyobọ ne ima. Emwi ne ọ wa kpokpo Ẹdo, Osanobua rhunmwuda ẹghẹ hia fẹfẹfẹfẹ. Ekhughu ghan, igbọvo, ọvo, ekhẹko, ekhẹdan, emwikemwi ne ọ ghi khin ne ọ ghi kpokpo ima mwa, lahọ, kpolẹ kua ne ima vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Kpolẹ kua ne ima vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Sẹ hia, emwa ni wan ne u ya ru, ni wan yan ima, ọmọ ne ọ ba nẹ do kua kpọlọkpọlọ, kevbe ne igie ni rre da dẹ vbe oya fẹfẹfẹ, kevbe avbe ediọn wẹ ni rre uhunmwu ode da dẹ vbo, da dẹ vbo, da dẹ vbo, da dẹ vbo, da dẹ vbo. Ọ i ye ke orhiọnmwọ nọ, ọ i ye ke ọvia nọ, ọ i ye ke ọgba nọ, ọ uhunmwu odẹ nọ, ọ otọ obo nọ, ọ otọ ẹka nọ, ọ udo nọ, ọ Ẹdo nọ, ọ ikpoba ọkha nọ. Eke ne ọ di gha ye o, emwa ni wan ne u ya ru ne ọ wan yan ima ne ima da họ ẹre. Oruodua ne ọ de rhie ẹtin nọkhuọkhua ne iran, ne iran ya su ima vbene uwẹ gualọ yi, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Lahọ rhie ima iran wẹ, wẹ ne Osanobua iran mudia na, iran mudia khẹ, iran guan na. Gie iran gha ta ẹmwata vbe ẹghẹ hia fẹfẹfẹ, ẹ gie ohan mu iran. Ya ẹtin ba iran tin, ya sẹ ba iran sẹ, vbene iran ta ne ọ miẹn eke na gha ye vberriọ. Oghodua ne ogie, miẹn vbe mwa fan o, ne ima ya kpọnmwẹ khian, ne ima ya rho owẹ khian, ẹdẹdẹmwẹdẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa ko yọ. A ghi mwẹ erhunmwu na, na rhie ẹre ọ wẹ mẹ i khẹ na. Rhie ẹre ọ wẹ mẹ i khẹ na. Ọmwa rhọkpa i rrọọ ne ọ mwẹ erhunmwu ne ọ ho na na, ẹre ọ ye iye a. Akpitan ọ wẹ vbo? Akpitan yi, ọ wẹ vbo? A rre evbare, Ẹdomiọya, okuọn ghae, de emwi ne uwa ho na na erhunmwu na, na na erhunmwu yi ẹre na? Jackson, I ma rhie agbẹ, de emwi ne uwa ho na na erhunmwu yi ẹre na? Ẹhẹn, Harrison Ekatọ, ko yọ, ẹhẹn. De emwi ne uwa ho na na erhunmwu yi ẹre na, emwi uwẹ rrọọ, ọghe obọ wẹ rrọọ a, ne u ho na na erhunmwu yi a? Ọ ma miẹn. Oghe wa ma tọ wa, ẹdẹ wa tọ ọghe mwẹ. Ẹ i rhie ya wẹ, ọ gia koko uwa ru ẹse, na ru ẹse. A vbe tọ ima vbe tọ uwẹ. Ẹhẹn, errian. De ne uwẹ ho na na erhunmwu yi do wu. Ọ miẹn giẹ, wa mwẹ emwi ne uwa ho na na erhunmwu yi, wa hia wa ghe mwẹ. Ma hia fẹ ne ivbi Osanobua, ma miẹn ọmwa ne ẹ mwẹ emwi ne ọ ho na na erhunmwu yi o. Ọ ma wa ya na erhunmwu ne ima ya na na ọghe ẹvbo ni na tie South Africa. A wu ukpokpo rhunmwuda ẹre ne kherhe. A wẹ iran mu erhẹn ye uhunmwu emwa eso. A wẹ iran gbele ivbi Nigeria. A wẹ iran khulo iran kua. A ma rẹn na khian ye vbọ na nian. A ma rẹn na khian ye vbọ na nian, rhunmwuda vbo, eso wẹ na mu okuo a rrie odọ, Nigeria mu okuo a rrie odọ, eso wẹ na rẹn vbọ ni, eso wẹ na gbele ivbi South Africa ne ọ vbe rre edian, eso wẹ na rẹn vbọ ni, ma i ru emwi ibiẹka. Ughughan, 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 dadọghẹ ghi ta. Wa gia vbe na erhunmwu yọ ni, Osanobua rhie ọfurre ye South Africa, wa gia na erhunmwu. Eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, isẹ. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, ma bu ruẹ rre ne ọ kan South Africa. Ukpokpo rre odọ ẹre ne kherhe. A wẹ iran zẹ ziengbe ziengbe ne ẹkpia dee, iran i sẹ ẹghẹ na ne iran wẹ ne ivbi Nigeria do kpa. Iran keghi mu uwu ivbi Nigeria rhunmwuda a wẹ ivbi Nigeria winna gbe. A wẹ ivbi Nigeria do ẹki gbe. A wẹ ivbi Nigeria rẹn emwi gbe. A wẹ ivbi Nigeria iran fian ke odaro vbe emwi hia. De ẹmwata nọ, de ohoghe nọ, ma ma rẹn, ọnii obọ ọkpa. Emwa eso vbe gui ẹre wẹ, ivbi Nigeria, uku ne iran ru vbe ẹvbo ẹre ighẹ ọ lele. Ghe uku ne iran ru vbe ẹvbo ẹre ighẹ ọ lele. A wẹ eso do gha khian itabi iyinbọ vbe odọ. Itabi iyinbọ ne emwa gha si, iran ghi rẹn ne egbe. A wẹ eso wa gbe ẹvbo miẹn iran mwẹ. He, ughughan, ughughan iran ta. Eso ne ọ vbe miẹn na vbe sẹ iran wẹ wa miẹn emwi ne na ye ẹvbo dọ. A wẹ nene South Africa te iran ziengbe, ẹ iran na te ziengbe sẹ vbenian na. Osanobua ne ọ ghe odua. Wẹ ọ yi ima hia fẹẹrẹ, emwa ne khui ima hia khin o. Ẹghẹ ne ọ gberra, South Africa na mwẹ ọlọghọmwa, ma ne Nigeria, ma na vbe mu ẹwẹ ke odaro, a na ya rhie iyobọ ne iran, ne iran ladian vbe uwu ọlọghọmwa. Avbe ebo ne ọ vbe a ye obọ iran mu ginna otọ, ẹ ma na khama ebo ta. Ma na wẹ ebo ta. Ẹ iran na gbe rẹn vbọ. Okiekie ghi rre ẹbo na na tie South Africa, iran do miẹn fan. Vbene ima na erhunmwu ni, vbene ima winna iwinna ne erha ima tutu vbe ẹdẹ nẹ, emwikemwi ne ọ ghi si ọlọghọmwa ne ọ rre South Africa, ukpokpo ne ọ rre South Africa, ma tie ruẹ Osanobua ne ọ la, ne ọ bu ima rre vbọ. Bu Nigeria rre, bu South Africa rre, bu emwa ne khui Africa ya fẹẹrẹ rre. A ma rẹn na gha i la vbọ, a ma rẹn na khian ru vbọ. Lahọ rhie ẹwaẹn rre ruẹ ẹwaẹn ne ọ gba ẹre. Lahọ rhie ẹwaẹn rre ruẹ ẹwaẹn ne ọ gba ẹre, ne ọ ya zẹ ẹse na. Emwikemwi ne a gha ru, lahọ su ima vbọ. Erha ima nọ, erha ima Buhari, lahọ rhie ẹwaẹn nẹ rhie irẹn emwi nẹ. Ọga ni nọ vbe rre South Africa vbe odọ, de ne irẹn tan gbe tẹmwẹ. Osanobua, u dẹghẹ ẹre, lahọ ne u rhie ẹwaẹn nẹ. Gie ima do si uhunmwu koko na do bu ohiẹn. Ohiẹn ọghe Osanobua ne egbe ima, ne ọlọghọmwa fo, ne igbinna fo, ne a ghẹ ghi khuegbe. Sẹ ya, sẹ ya, emwikemwi ne ọ rre uwu ẹre ne ọ do gha si okuo na, ma emwi ne u sẹ amẹdẹrhẹn yọ, isẹ. Lahọ Osanobua ne ọ ghe odua, la amẹdẹrhẹn yọ, isẹ. Ne u miẹn ima fan. Dia a ma rẹn ne egbe ne ẹsẹ nọ, gie ima rẹn ne egbe. Ne ima ya rhie iyobọ ne egbe, ne ima ghẹ ghi ya egbe, ne ima rẹn do ku, ne ima rẹn do zẹkẹ, lahọ wo, Osanobua ne ọ ghe odua. Ọlọghọmwa ne ọ rre South Africa, ma so yọ yọ na yọ. Ẹdẹ nẹ na, idobo ne ọ rre South Africa ni, ma wẹ ne ọ dọ yọ vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Idobo ne ọ rre South Africa, a wẹ ne ọ dọ yọ vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọ yọ ma gha miẹn o. Ufumwẹ ma gha miẹn o. Adọlọ ma gha miẹn o. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ẹhẹn, ọnii eha. Ọnii eha wa berhunmwu. Ọ vbe rrọọ ne ọmwa ho na na. Emwi rrọọ ne u ho na na erhunmwu yi, agbọn ladian o. I ma he dẹghẹ ẹre. Emwi rrọọ ọmwa ke ọmwa. Utete ne gia bi. Emwi rrọọ ne u ho na na erhunmwu yi a. Julius, ọna i sẹ. Wa ho na na erhunmwu yi. Victor, Awerriọba, Ayẹki. Uwa wẹ na na erhunmwu yi. Tare o. Uwa Sophia Ọbazẹ, Adewale Oduwale, wa wẹ na na erhunmwu yi, tare o, tare o. Ẹhẹn. Okay. Ọga ni nọ rre Ọwa, ogie nọ rre Ọwa, otọ Ọwa, Agboghidi, a wẹ te ọ da ru ẹdubiẹmwẹ ọghe ẹre na. Rhunmwuda ọnii, wa gia na erhunmwu na, Agboghidi nọ rre Ọwa. Ẹhẹn. Vbene erha kevbe ọghe ọmọ kevbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, isẹ. Osanobua ne ọ ghe odua, wẹ rhie ẹdẹ ne ọmwa, wẹ bi gie ima rrie agbọn na. Emwi ne ima ghi na do ru vbọ, wẹ vbe yan, wẹ ma vbe do na erhunmwu, ne iyẹn ma vbe okiekie. Erha ima ne ọ ghe Agboghidi ne ọ yan ugbo ne ọ rre ogie ọghe Ọwa, a wẹ ọ vbe rhie ukpọkpa vbe ba unu ukpo ne ọ ye. Ma gbẹn ebe ya khama rẹn wẹ ọ bu ugie. Osanobua na do ta ẹmwẹ ma ruẹn, uwẹ ẹse o, agbọn ne ọ ma ne u rhie nẹ, uwẹ ẹse, ebe ne ọ tie, uwẹ ẹse. Ẹvbo ne u mu nẹ ne uwẹ ne ọ gha kha yan, uwẹ ẹse. Lahọ u rhie ẹtin ba ẹtin, u rhie ẹdẹ ba ẹdẹ, vbe rhie ẹwaẹn ba ẹwaẹn, lahọ wo wo. Gie gele kha yan ẹvbo ni ẹse, gie gele ta ẹmwata ne ẹvbo. Ohiẹn ọ bu, gie bu ohiẹn ẹmwata. Ogha ọ gha ne iran, gie gha ogha ẹmwata. Asu ne ọ su iran, gie su iran ẹmwata. Ukpa ne ọ mu gie agbọn dẹghẹ ẹre ne iran ghẹ khian vbe ebiebi. Deba Agboghidi ne ọ yan Ọwa, ta miẹn wẹ ọ vbe ru emwi ne ọ ye ọba nẹ do, ne ọ vbe yọ ẹre ne ọ na wẹ ọ ma ruẹ ẹse. Emwi ne ọ ya agbọn ẹre baba ne ọ ya miẹn ne iyẹn ma ruẹn. Gie otọ wa ọ gha ma, otọ ẹvbo vbe gha ma. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Okay, ya rhọkpa wẹ na na erhunmwu ne ivbi ẹvbo mwa, emọ ne gie ivbi ima ya fẹ ne ọ ye owa iruẹmwi, ke ne ọ vbe la owa iruẹmwi. Ẹhẹn, ẹmwata. Wẹ sẹ o, dọmọ na rre ota ẹse o, na na erhunmwu ne ivbi ima ya fẹ, ke ne ọ rre sukuru, ke ne ọ vbe la sukuru, ne ọ rre owa iruẹmwi, ke ne ọ vbe la owa iruẹmwi, na na erhunmwu ne iran, erriọ wa nọ, wa gia na erhunmwu. Dọ yan emwa Osanobua mwa, wẹ ọ yi ima, wẹ ọ gie ima agbọn, u mwẹ emwi ne u ho ne ima do ru vbe agbọn na. A ghi te ru emwi ne u ho ne ima do ru, ma i te wanrre, ma hia fẹ ye owa iruẹmwi. Owa iruẹmwi ne ima yo ni, ima na do gha ru emwi agbọn vbene agbọn ye hẹ. Ima na do gha rẹn iwinwin izin ne ọ rre uwu agbọn. Ima na do gha rẹn otọ emwi hia fẹfẹfẹ. Oghe odua ne ogie. Emwi ne ima ya ru vbe sukuru, emwi ne a ya ru vbe owa iruẹmwi, ẹ gie ima mu fua o. Isẹ, gie ima ya yin vbe ẹdagbọn ima. Isẹ. Emọ ne giẹ ne ima wa mwẹ ivbi ima hia fẹfẹfẹ. Emọ ne ima ye uhi ima biẹ, ke ne ima ye ekia ghi ima biẹ. Ne uwẹ rhie ne ima ma, ne ọ re wa wan dee. Hii, ọnrẹn, esasa mẹ emọ, emwi rre ọba ẹvbo, iran wanrre, iran gele rrie owa iruẹmwi, iran de a gbe iran khian, de a gbe iran khian, de a gbe iran khian. Uwẹ ẹse Osanobua. Wẹ vbe wẹ ne iran yo, iran na gele yo. Ne ọ ma sẹtin yo, Osanobua lahọ rhie ẹtin ba ẹtin o, rhie aho ba aho, aho ọghẹe, ne ọ gele kpaegbe ne ọ ya ru ẹmwẹ, ne ọ vbe miẹn emwi vbe ruẹ, ne ọ ya winna vbe agbọn, ne ọ ya khian vbe agbọn, ne ẹ khian hogha hogha. Osanobua ma miẹn ivbi ima fan o, ẹ gi iran khian hogha hogha vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Esuku ne iran yo nẹ, gi iran gha rẹn ebe ne a ma iran re, gie aro iran gha sẹ otọ vbọ, gie ẹ gha ye iran, ẹ gi iran gha lẹ gbegbe, ẹ gi iran gha lẹ kua. Igho ne iran rhie ima vbe iye ima zẹ, ẹ gi iran zẹ kua o. Ivbi ima gi iran gha rẹn emwi vbe esuku, eni Jesu Kristi. Isẹ. A gha ma iran emwi, a na wẹ ne iran ru ẹko wa rre, gie a ye iran. Gie iran si ikuẹ mwẹ ma rre ra, ne iran ya tie ebe ọghe ẹmwata, ne ivbi Ẹdo tie ebe ọghe ẹmwata, ne ivbi Ẹdo vbe mwẹ ne iran ye ebe ru. Eso do khian ọbo ebo na tie doctor. Eso do khian ne ọ yan iwinwin izin na tie engineer. Eso do khian ọkporhu ne ọ wa esu. Eso do khian ne ọ koda wa zẹ ọghe iwinna oseghe ẹvbo. Eso do khian ọduẹki ne ọ mu obọ yan kẹga. Ughunghan ughunghan. Ivbi ima ya fẹ ne ọ ye esuku, gie iran miẹn emwi ne iran ya ru vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Iran gha rrie esuku ni, ẹ gie ẹbe de kan iran o. Ẹbe gha rre odaro, ẹ gie iran ya khọn evbare o. Ọ ke odieke rre, ẹ gie do khọn evbare iran o. Lahọ, ima gie iran wẹ ne iran ya ru ẹmwẹ, ẹ ne iran ya mu emianmwẹ, ẹ ne iran ya vbe ọghuẹ, ẹ ne iran ya vbe amianmwẹ. Lahọ, miẹn ivbi ima fan vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. A wẹ ye, ye, eni ọ sunu odọ, eni ọ sunu odọ, ẹ ye sunu, emwi dan sunu vbe egbe ivbi ima o. Isẹ. Lahọ, gbogbo imiẹnfan mwẹ lẹga iran ma. Ẹ gie iran khuọnmwi, ẹ gie emianmwẹ su iran ke, ẹ gie iran khin takhuọn yo re, ẹ gie iran khin ne ọ ghi si tabe iyẹn ibọ, ẹ gie iran khin ne ọ ghi da ayọn, iran ma i sẹ ne ọ da ayọn. Osanobua, lahọ, miẹn ivbi ima fan vbe emwi dan, vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Ẹtin kevbe ẹwaẹn ne ima ya gba ọghe ivbi mwa, lahọ, rhie ne ima mwa. Gie ẹmwẹ ivbi ima gha ye ima. Ẹ gie ima ghi rhovbiẹ iran vbe ẹdẹ a gbe, lahọ, wo Osanobua mwa. Ma tie irẹn ne ivbi ima, ẹ gie irẹn ni sẹ sunu vbe egbe iran vbe evba ne evbavba, lahọ. Ma na erhunmwu ne iran, lahọ, gie erhunmwu ni sẹ ne iran vbe evba ne evbavba, lahọ. Oghe odua ne ogie. Emwi ne u rhie ne ima, ne ima wo iwe ma ya ma emọ emwi, gie ima ghele ya ma emọ emwi. Ẹ gie ima fi ebeleku yọ, ẹ gie ima gbe ẹrhu, ẹ gie ima ya ye ne ọ ya dẹlẹ igho, ya dẹlẹ emwi ne a ya han egbe, vbene ima ma na de ebe ne ovbi ima ne ọ ye esuku. Ima na ma de ẹwe esuku ne ovbi ima. Ma ma na de emwi ke emwi na wẹ ne iran dẹre, ne iran ya rẹn emwi, a ma he ruẹ, ma ya ru ọghe, a gha ru yan, ru yan, ru yan, ru yan, a gha dẹ yan, dẹ yan, dẹ yan, dẹ yan, emwi na dẹ yan, ẹfo vbe ẹki. Oghe odua ne ogie. Ye ẹwaẹn ne Ẹdo, ye ẹwaẹn wẹ Ẹdo, ye ẹwaẹn wẹ erha hia fẹ ne ọ rre Ẹdo, ye ẹwaẹn wẹ iye hia fẹ ne ọ rre Ẹdo, ne ima gha ru emwi ne ọ khẹke ne ima ru vbe ẹghẹ ne ọ khẹke ne ima ya ruẹ. Umama ọghe ivbi ima ne ọ vbe ya re ne okaro. Efe ne ima mwẹ ẹghẹ kugbe mwa, lahọ wowo. Emọ na ne u ya wu ima na, lahọ gie iran ma ne ima. Ẹ gie iran rhie agiẹn na mwa o. Ẹ gie iran khin takhuẹn yo o. Iran ghẹ vbe wan fo, iran do dala gbe iran, egbe iran ye. Emọ ne uwa vbe viọ ne iran, iran vbe dọlọ ẹre ne iran vbe ye. Ya miẹn emwi ne ima gu ẹmwẹ emọ na ba, vbene uwẹ mwa mwa ye, ke otọ gha dee, ya sẹ ufomwẹ dagbọn. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Okay, ọ vbe ye rrọọ ra? Ọmwa vbe ye rrọọ ne ọ ho na na erhunmwu ye emwi ọ vbe ya. Rherhe ta o. Rherhe ta o. Osakue, Uzamere, emwi rrọọ ne u ho na na erhunmwu ye a? Austin Osayuki, Emwi rrọọ ne uwẹ na na erhunmwu yi ra? Ẹrọ, ẹhẹn, ọ gia mu erhunmwu na sẹ ufo mwẹ ọghe ẹdẹ nẹ na. De emwi ọ vbe rrọọ, de ọ rrọọ wa ta nian, deghẹ i rrọọ, wa gie ima na erhunmwu ne a ya mu sẹ ufo mwẹ, ọre erhunmwu na na nẹ emọ ne ẹ i mwẹ erha, emọ ne ẹ i mwẹ iye, emọ ne ẹ i mwẹ iyobọ. Eo, ọ gia na erhunmwu. Wanrẹn, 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 Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ma viọ emọ hia rre o, emọ ne ẹ i mwẹ erha, emọ ne ẹ i mwẹ iye, emọ ne ẹ i mwẹ iyobọ. Eo, eke ne iran rhirhi gha ye, emọ ne ima rẹnrẹn ne ẹ i mwẹ erha, ne ima rẹnrẹn ne ẹ i mwẹ iye, ne ima rẹnrẹn ne ẹ i mwẹ iyobọ. Agbọn ye lọghe ne ọ vbe erha mwẹ ye, ne ẹ i mwẹ ẹvbo, ma viọ iran bu uwẹ rre o, ghe iran vbene iran bun hẹ, iran ye yọ. Hey! Okuo gbe erha eso, okuo gbe iye eso, emianmwẹ gbe erha eso, emianmwẹ gbe iye eso. Eso ma rẹn ẹdẹ iran ye ye, eso ma rẹn ẹdẹ iran ye ye, eso rẹn iran ye iran, iran te wanrre, a wẹ iran ghe ọ gberra, u do rhie amẹ na ye. Osanobua mwa, avbe emọ na hia fẹfẹẹfẹ, eke ne iran sẹ, eke ne iran rra mwẹ, ma ku iran bu uwẹ gha dee. Eo, ma ku iran bu uwẹ gha dee. U ghe vbene iran ye hẹ, eso tan sẹ eso, eso rri evbare egbe iran ladian, eso ma re vbene ọ khẹke ẹko ma vu iran. Eo, eso wẹ kofi kpọ, eso wẹ obọ siẹnsiẹn, eso wẹ owẹ siẹnsiẹn, eso ye vbene ọ ma sa mẹ ye egbe ne ẹ dia dee, eso ye ẹwu ne ọ yan ghan, eso ye utalawẹ ne ọ yan ghan, eso wa ye owẹ gbe otọ, iran wa ye owẹ ma mu otọ, iran ma miẹn ibata viọ ye owẹ, iran ma miẹn ohian viọ ye owẹ. Eo! Eso wa la vbe iwe viẹviẹ, ọ gele rẹn ghe ọmọ, ọ na gele mwẹ erha mwẹ ye, ọmọ gele kherhe na gba oghe. Eso vbe rrọọ na gba oghe vbe owa, ọghe emọ ne ẹ i mwẹ erha mwẹ ye. Uwẹ si Osanobua iran hia fẹfẹẹfẹ, eke ne iran sẹ, eke ne iran rra mwẹ. Ma kpọnmwẹ ye emwa ne ọ vbe mwẹ ohangbọn to mwẹ, ne iran ya gba oghe emọ ne ẹ i mwẹ erha ne ẹ i mwẹ ye. Osanobua ne ọ wo dua, emọ ne iran gba oghe, ẹ gi iran rhie agiẹn ne iran o, isẹ. Gi iran ma ne iran, isẹ. Eni iran vbe ma nẹ vbe agbọn, iran vbe rẹn odẹ vbe ya kpọnmwẹ ne ọ gba oghe iran, isẹ. Emwa ya fẹ ne ọ gba oghe emọ vberriọ, vbe Ẹdo, vbe ẹvbo ọvbehe o. Ẹhẹn, eo, ẹhẹn, la baba ne u fiangbe iran. Emwi ne iran ya koko emọ ni ghẹ gie vbe iran o. Evbare nọ o, ukhunmwu nọ o, ukpọn nọ o, emwi ne iran ya koko emọ ni lahọ rhukpe mẹ ẹre ne iran, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Emwa ne ọ ghi fe ya fẹ, gi iran gha rhie ladian, iran gha rhie ladian ne iran gha rhie ye egbe owa vberriọ, ne iran tie orphanage, ọghe emọ ne ẹ i mwẹ erha mwẹ ye, ne iran gha ye iran rre vbe ẹdẹ gbe, ne iran gha rhie yo. Ẹ gi iran, emwa na ghi fia ua, ẹ gi emwa ne ọ fe ghi fia ua, ẹ gi emwa ne ọ fe ghi gu ẹzẹ abọ wẹ dee ne ọ ghi kan iran vbọ, khama iran ghe ọ kan iran Osanobua mwa. Khama iran ghe ọ kan iran Osanobua mwa. Iran vbe rhie ladian na rhie ne emọ vberriọ lahọ, u vbe vuọn ẹkpo ne iran ke rre, u vbe vuọn ne iran vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ẹ gi iran zozẹ kua. Emọ ni kẹ ne ẹ i mwẹ erha mwẹ ye, eke ne iran rhirhi gha ye. Eo, lahọ wo Osanobua. Ẹ gi iran mwẹ gbele emọ na, iran dia agbọn, iran ma rẹn eke ne iran rrie, iran ma rẹn eke ne iran la rre, ẹ i re emwi emọ na. Vbene na de vberriọ, ọghe ye erha ghi rrọọ, iye ghi rrọọ, wẹ ne Osanobua, lahọ do ru erha ne emọ na ya fẹ. Isẹ, do ru iye ne emọ na ya fẹ. Isẹ, iyan vbe ọghẹdẹ, kevbe ẹba kevbe ema, ne emọ na gha re, lahọ ne u kpe mẹ ne iran wo wo, lahọ u kpe mẹ ne iran wo wo. Emọ na ya fẹ. Ne ọnii gbe vbọ, lahọ tobọ ẹre rhie ukhunmwu nẹ ke ẹrinmwi rre, ne egbe rran rẹn. Lahọ, ne ẹmwẹ ẹwu ne ọ yọ, tobọ ẹre kpe mẹ ẹwu ke ẹrinmwi rre, ne egbe rran rẹn. Ma hia fẹ ne ọ tie ebe, ma hia fẹ ne ọ wa esu, ma hia fẹ ne ọ mwẹ, ne ọ zẹkọ. Lahọ wo, u si ma vẹn vbe ma si emwi koko, ne a ya rhie iyobọ ne ẹmwẹ na, emọ ne ẹmwẹ na. Ne ima vbe mu iran ve, wẹ ne Osanobua ghi iran dia agbọn. Wẹ ne Osanobua ọ sẹtin vbe kpe mẹ ne iran lahọ. Ne uwu ima ya kpe mẹ ne emọ na ya fẹ. Isẹ. Gie ima gha mwẹ khẹ to a ghe emọ ni rre ẹgbẹe. Gie ima gha mwẹ khẹ to a ghe emọ ne te ima wulo sẹ rae. Gie ima gha mwẹ khẹ to a ghe sighe emọ ne erha vbe iye rrọọ ne ọ rre ima. Lahọ wo Osanobua mwẹ. Iyobọ ne ima ma vbe rhie ne iran, ma nọ rẹn, ne emọ na vbe do wanrre, ne iran vbe do de, ne iran vbe do khian vbe agbọn. Ẹghẹ iran rhie obọ ka gban iran mwẹ ra, ẹghẹ iran rhie obọ ka gban iran mwẹ ye, lahọ wo Osanobua ra mwẹ. Erhunmwu ne I na na gie ẹhọn, gie ẹsẹ ivbi ẹfuegbe, ne u rhie iyobọ kẹ ivbi rre. Ma ne ọ vbe wa sẹ uwẹ, iyobọ rhie ima, ne ima rhie, gie imẹ na rhie na vbe emọ na hia fẹ ra kha ra. Lahọ wo Osanobua mwẹ. Ivbian vbe ne Jesu Kristi, isẹ. Ivbian vbe ne Jesu Kristi, isẹ. Ivbian vbe ne Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ẹsẹ ọghe Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, a wẹ ọmwa Osanobua, akugbe orhiọn ne ọ huanrẹn, deba mwa o, ne u ka ro ne ima, ne u ku iyeke ne ima, ne u gha sa mwa, ne u gha gu mwa, kevbe vbe gha ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ, isẹ. Ọba ẹdia wa nọ rre, ọba ghe ẹguae nọ rre Ẹdo, ọ gha tọ kpẹvbe ẹkete o, isẹ. Ẹrriọ gha ma, ugie gha ghe avbe a ma, isẹ. Ugie ọkpẹ, ọkpẹ ọmọ ugie, isẹ. Ọba ilobọ efo, isẹ. Enigie hia fẹ iran gha ma, iran ma ẹvbo na mu iran obọ, ọ vbe ma ne iran. Iba iran ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ, isẹ. Vbene erha kọghọ ọmọ, kọghọ orhiọn ne ọ wan, isẹ. Wa hia ne ọ rhie ike erhunmwu ẹdẹ nẹ na, wa wẹ so, wa wẹ so. Violet Osairhabọ, I dẹghe wẹ o, ọbokhian wẹ sẹ. Austin Sayuki, I ka tuẹ nẹ banko yọ. Iran vbe hia fẹ ne ọ ghi vbe rre. Harrison Ekhatọ, I dẹghe wẹ o, ke ọ vbe erha mwẹ. Ikhamate Francis, I dẹghe wẹ o. Anthony Osakue, I dẹghe wẹ o. Sunny Aguẹbọ, ọbokhian o. I dẹghe wẹ o. Uzabe, I ka tuẹ ban, ọbokhian. Ọmọ ọdiọn Uyi, I ka tuẹ ban o. Ẹhẹn, Erian, J-Boy Erian. Ẹhẹn, wẹ wẹ dan ne erhunmwu ne emọ ni hia fẹ. Osanobua fiangbe wẹ dagbọn wẹ, J-Boy Erian. Osanobua fiangbe wẹ dagbọn wẹ. Ẹdẹ ne u na ye emọ ni hia fẹ rre, Osanobua ye ruẹ rre vbe emwi hia. Ọ ye ruẹ rre vbe ẹdẹ ẹfe. Ọ de ye ruẹ rre vbe ẹdẹ afiangbe. Ọ ye ruẹ rre vbe a gualọ. Ọ ye ruẹ rre vbe a gha. Obọ ruẹ gha ko odukhunmwu. Osanobua fiangbe wẹ, wa fiangbe wẹ odẹ. Ne u na mu ẹmwẹ emọ ni ro. Afiangbe gha miẹn ẹdẹdẹmwẹdẹ dagbọn wẹ. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ, isẹ, isẹ. Charles Ọmọuyi, ọbokhian o, wẹ sẹ o. Austin, I tuẹ, I ka tuẹ nẹ sin ọbokhian o. Ẹhẹn, Ogiamiẹn, ko yọ o, Teddy Ogiamiẹn, I ma i dẹghe wẹ kẹdẹ ra dee, ọbokhian o. Ẹhẹn, Victor Ọnsaye, ka bọ vbe tuọ. Ẹhẹn, Charles Okungbọwa, Charles Okungbọwa, ọbokhian o. Ẹhẹn, ma hia gba rre Chicago edian, u yọ Osanobua. Rich Aitẹn, ẹhẹn, I tuọ o. A i vbe rre evbare. Teddy Omons, ẹhẹn, Teddy Omons, ko yọ, ko yọ, ko yọ, ko yọ, ko yọ. Ẹhẹn. Okay, ban wa yerre, erhunmwu ọkpa rrọọ ne iran rhie tẹ banbanna banbanna. Ọ ke erhunmwu ọkpa ne iran rhie tẹ banbanna banbanna. Ẹhẹn, ẹvbo ne ima ye vbe edian, ivbi Ẹdo eva, uzọla na ne ima wa ye na, ivbi Ẹdo eva ọre wa wuọ. Ivbi Ẹdo eva ọre wa wuọ, wa gie ima na erhunmwu ne ẹgbẹe iran. Osanobua ne ọghodua, ma na erhunmwu na nẹ, ma rhirhi vbe ba ẹre, lahọ wo ne erhunmwu na. Uzọla na ne ima ye na, ne ẹdẹ ne vbe ne ẹvbo usẹn, ivbi Ẹdo eva ọre wa wuọ ẹvbo ne ima ye na vbe Chicago. Osanobua ne ọghodua, lahọ wo wo. Wẹ vbe rhie ẹdagbọn ne iran, iran yẹn nẹ, iran vbe bu uwẹ a dee. Ma he ye uwẹ obọ, wẹ ne Osanobua. Ima ghi rinmwian, a ru ne egbe ẹre hia fẹ, egbe iran hia fẹ iran eva na. A gha ruẹ, lahọ gie ẹmwẹ uhunmwu ne ima o. Isẹ, ẹ gie lọghọ mwa, isẹ, ẹ gie ẹgbẹe eva na ghi iran re egbegbe o, isẹ. Ma na erhunmwu ne emọ ne iran sẹ a ya agbọn, emọ ikpia kevbe emọ ikhuo. Erha iran ne ọ wu dan baba ne baba ọvbokhan iran nẹ, lahọ ne uwẹ do ru erha ne emọ na, ne u do ru erha ne emọ na ne iran sẹ a ya agbọn, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ẹ gie emọ na gualọ emwi ne iran sẹtin miẹn vbe agbọn na, lahọ wo wo, kpemẹ ne iran. Kpemẹ ne iran, agbọn gha biẹ vbe ogọ, ra ẹ gie iran biẹ emọ na gọ o. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Emọ na i mu yan mwẹ obọ, erhunmwu na na dẹnẹ na ne ọ si iran egbe. Iran miẹn emwi ne iran gha kpọnmwẹ ba ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ẹgbẹe ne iran ke rre ghe emwa ne ọ wulo na, a khiẹ ne iran ye ma emwi iran ne u khian iran mẹ vbe aro. Isẹ, ikhuo ne iran sẹ rae, iran dẹgbẹ ogho dua ne ogie lahọ, khian mẹ vbe aro. Isẹ, obalọ, a khiẹ, eve, ne iran na do vba egbe iran ne iran ghi ye na, lahọ wo Osanobua ye obọ di iran yo, isẹ, ẹghẹ iran de vbọ o, ẹghẹ iran rua wẹ vbọ o, isẹ, lahọ. Gie ọfumwegbe yi iran rhiọ, gie oyọyọ ne iran Osanobua ne erha mwa, erriọ emwi iran dẹnẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ọyọ na te ọ gha bu iran khian ghẹ ikhuo ni kevbe emọ ni ne ọ gu iran rrọọ, vbe eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua, isẹ. Osanobua ni na yerre o. Humphrey Friday Uwaila, ko your evangelist. Ẹhẹn. U deba mwẹ na na erhunmwu nẹ do, ke ivbi Ẹdo hia fẹẹrẹ. Wa hia ọbugie, wa hia ru ẹsẹ ọghẹdẹ nẹ. Ẹhẹn, emwa ni ma sẹ ediọn, ẹvbo bun ẹre na o. Ẹvbo wa bun ẹre na, emwa ni ma sẹ ediọn, ẹgbẹ o, wa ma sẹ ediọn wẹ. Ẹhẹn, wẹ khian iyakhuẹ. Ẹo, iyakhuẹ, uni ẹ ghi nọ. Ma rẹn de vbe akhuẹ nẹ de zẹ, uza nẹ kherhe a de. Ma rẹn de iyakhuẹ nẹ de Sunday, ma rẹn de o. Ẹhẹn, ẹdẹ Monday, ọnii uni ẹ ma ghi vbe de. Ẹhẹn, ọ te sẹ ẹdẹrriọ, wa gba ọghe egbe uwa o. Ẹ na ẹdẹ Friday, na winna sẹ, a na ye esuku sẹ. Ẹhẹn, uwẹ, Amuzala ye otọ na, wa i da yọn gbegbe o, isẹ, ẹhẹn, wa rẹn ne egbe uwa ya o. Ẹhẹn, wa vbe ye iko Osanobua na ya ga vbe ẹdẹ Sunday, ọnii ẹdẹ ekẹn nọkhua, ẹdẹ ya hẹ wẹ. Ọ sẹ ẹdẹ ne a wẹ u gele vbe hẹ wẹ. Ẹ wa ye ẹdẹ hia khian ne u gha khian, ẹo, u gele hẹ wẹ ẹghẹ ne a hẹ wẹ, ẹghẹ ne a ya vbiẹ, u vbe lovbiẹ, u vbe vbiẹ, wa họn ra. Ẹhẹn, a i fu uwa, a i fu agbọn, ọ Osanobua hia khin. Wa i ru ẹvbo ne ọ khẹke. Ẹhẹn, wa i yan ẹvbo ne ọ khẹke. Ọfumwegbe wa gha miẹn, ẹfe wa gha miẹn, wa i winna kua o. Ẹhẹn, iyobọ gha sẹ uwa obọ, afiangbe gha sẹ uwa obọ. Wa ne ivbi Ẹdo hia fẹẹrẹ, I tian wa o, ẹmwẹ uwa ye mwẹ o, wa ko yọ. Wa wẹ emọ do, wa wẹ amwẹ do, wa wẹ ẹgbẹ do, wa wẹ idunmwu do, otu Ẹdo ne uwa ye vbe dadẹ ẹvbo, wa wẹ iran hia do, wa ko yọ. Osa deba wa o. Isẹ, ẹ mianmian o, ya piọn rẹn ghẹ share, share ni ne ọ rre ototọ vba, ya piọn rẹn, emwa u ya fẹ ne ọ vbe la uhunmwu otọ agbọn ya. E YouTube, edian tie subscribe vbe YouTube, vbe ya piọn rẹn, ya piọn rẹn o, a ma he piọn rẹn sẹ o. Ẹvbo ebu ne ọ piọn rẹn, wẹ ya piọn rẹn, ko yọ. Ne ima vbe a bun yọ bun yọ. Ma vbe a bun yọ bun yọ, isẹ, wa wẹ so, ẹhẹn, o, wa wẹ so, iran ne ọ gbẹnnẹ emwi ladian na, eya ye wanna wanna vbe odọ ni, ebo ọtẹn iran, ẹhẹn, Osanobua deba wa o, wa baba ẹre o, wa khian uni ẹre o, wa baba ẹre o, wa khian uni ẹre o, Osaguwa rrọọ, baba ẹre o, baba, akọ ivbi Ẹdo, ẹhẹn.